Ok, awor si. Bon nochi, bon nochi. Kon ta? Kon bai? Bon minister ku nos aki riba entrevista ku awe otro dia mas ku nos tin un programa sumamente interesante ku Nelson Pierre. Nos a bisa un serie di dos programa riba man asina. Ida nos a me vrap. Nelson di mes manera semper no ta bisa no. Ke men di awe nos ta kontinuá ku lokual nos a kombersá ayera i amplia tambe riba otro tipo di topikonan mas pa nos enfoká riba 2022 ku ta na kaminda. Mas aki ratu, aki 2 ora ku ta 9 or di Hulanda, esta 4 or aya na Kòrsou, nos ta bai tin otro entrevista interesante ku Sherwin Kòrá Faneyte, e reportero farandulero ya pa último añanan aki mas kayente ku tin aya na Kòrsou. Nos tur sa henter e situashon rondó di farandula aktualmente. Tabata tin akshonnan, tabata tin reunionnan, tabata tin mandamento di app, mandamento di hopi kos bai bin. Al final awor aki mi ta entendí ku tin dos banda ku bastante integrante ku COVID, plus otro bandanan ku tin algun integrante lòs ku tambe tin COVID. Ke men di nos ta ban kombersá ku señor Faneyte wak kiko e ta kere ta perspektiva komo reportero pa farandula na 2022. Mas o klaro mi ta puntra konta ku tumba, konta ku karnaval, ki ta bai pasa ku nai amak. Nos ta kombersá ampliamente kuné aki ratu. Esei ta 9 or di anochi aki na Hulanda, 4 or di tardi aya na Kòrsou. Awor aki nos ta bai kombersá ku Nelson Pierre, pero mi tin algu den mi kurason ku mi tin ku desahogué un ratu, si nan permití mi. Awe mi a skucha entrevista ku Soraida Martina na Radio Hoyer. Un saludo pa Angelo Vigini. Angelo, pabien ku e entrevista aki tambe. Pero e entrevista aki a la kibra mi kurason, realmente kibra mi kurason, paso ora bo tende ku Handicap Rights Curaçao ketu bai ta struggle, ketu bai ta buska atenshon di gobièrnu pa asina nan por yuda e hendenan ku desabilidat físiko aya na Kòrsou. So nan ora mi bisa bo ketu bai no, paso ami a purba, ami a lucha, ami a aserká, ami a bemiddel. So e grupo aki ta un grupo ku ta na mi kurason. Esnan ku no sa ta e grupo ku mi ta traha tur dia. Anto mi tende kon Soraida ketu bai tin ku yora pa un yudansa di gobièrnu. Mi a tende e ta bisa ku nan ta bai intensivá nan akshonnan pa nan por yega na gobièrnu. Mi sa ku esei ta bai yuda nos. Simplemente nos mester realisá ku e komunidat mester aseptá e hende ku desabilidat aki. E ta parti dje komunidat i nos mester hasié parti dje komunidat den tur aspekto. Na mi konta bo un kos un ratu. Ami ta lanta tur meinta 5 or pasá. Mi ta kore algu ménos ku un ora. Mi ta bai trabou, bai atendé ku un hende ku desabilidat, unu. Eso mi tin último 6 luna aki. Tur meinta mi ta sport kuné. E ta dal skup un baño, nos kaba nos ta sport den un sportzaal manera ta den SDK nos ta. Tur meinta ora e kaba e ta desayuná uitgebreid huntu ku mi na mesa. Nos tin un programa ku nos ta kana a pie de la letra tur dia. Nos tin espasio pa nos kana den naturalesa manera nos ke, ora ku nos ke. Nos ta hasi spèlnan na mesa, nos ta hasi tur kos. Ora mi a tende Soraida awe, ami realmente mi ta puntra mi mes ta ki dia nos ta realisá ku nos tin kuminsá balorá hende na Kòrsou. Anto mi ta bisa bo un kos awoki di kurason. Si nos ke saka e pais padilanti, si nos tur ta kana ku Dios, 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 Dios tur kaminda, i nos ke saka e pais padilanti, kuminsá duna atenshon i balor na e hendenan aki, tantu nos hendenan ku desabilidat i tambe nos penshonadonan. Dos grupo bandoná na Kòrsou. Dos grupo ku nos komunidat, sistema di biba ta skòp e dos gruponan aki na Kòrsou. Anto si nos ke mira prosperidat, realmente shonnan mester kuminsá atendé mihó ku nos hendenan ku desabilidat i nos penshonadonan. Ami tin años ta grita pa e gruponan aki, promé ku a bin partido polítiko ku a bin focus riba e gruponan aki, mi ta grita i tur kaminda ku mi a laborá semper bai mi a duna e gruponan aki atenshon den den publisidat. Ora mi a tende Soraida awe, mi di e e mi tin 2 aña ta bai ku entrevista ku mi no a entrevistá Soraida Yumbia. El a duel mi, mi a mustra dede yo mi mes tambe ku mi a hasi fout pasobra hendenan aki meresé i meresé splika i keda splika ki ta pasando. Nos a dal un tayer sosial Santa Marta sera. E lokual ku boso ta mira manera tayer sosial Santa Marta, e loke ami ta traha den Centro Dia ta 10 bia mas grandi ke esei. Pero parti di lokual ku ta tuma lugá einan, mi ta mira e pasa tur dia. Enton mi ta spera di kurason ku e pais lo lanta un dia i kambia di pensamentu. Akuerdo di gobernashon, programa di gobernashon, tur tipo di gobernashon, anto e hendenan di nesesidat ta haña skòp serka nos politikonan, pero no politikonan so, serka nos suidadanonan. Nan mi lag'é ta kinan pasobra e programa no ta bai riba esaki, pasobra nos tin otro tópiko awe. Nelson, felis tardi pa bo, felis mèrdia pa bo na Colombia, kòw bai? Bon tardi, bon tardi, bon nochi Hulanda, bon tardi Kòrsou. Un bon invalshoek awe pa inisiá. Si bo no stima bo próhimo, bo no ta stima bo mes, sobretodo esnan ku ta rekerí mas atenshon posibel. Un komunidat ku no ta hasi esei ta un komunidat kompletamente pèrdí. Ekselente enfoke, análisis, pasobra abo ta wak mucha e mundu ei. Ha, bo e koe ta kansa mi so. E koe ta kansa mi hopi. Nos. Kada dia tin mas handicap na Kòrsou, parehanan ku ta kasa ku no ta kuida yu, otronan ku ta nase ku problemanan di naturalesa, promové hopi bia pa falta di limitashon den oudersnan, falta di kuido, Muchanan, anto bo tin handicap mas grandi ainda, ten necesidad di atencion y cariño dje mucha. E mucha ta nace pa tin mama cu tata of bibia tata un tey. Di cada tres pareha cu casa, un ta divorcia. Un tercera parti di cabesnan di cas ta mama soltero, muchanan ta lanta scheef, sin tin cariño di tata, sin tin cariño di mama. Muchanan menor di edad ta haña yu. Ta un kos hopi tristu, e ta propio di tercer mundu. Nos a drenta tercer mundu, nos a mantene nos mes den un modelo di desaroyo di siensia fikshon. Kòrsou realmente no a biba real, Kòrsou a biba praktikamente virtual di fantasia ku nos ta lo mehor di Karibe, ku nos tin desaroyo ekonómiko, ku gobièrnu ta paga tur hende, NV-nan ta trai. Sí, nos tin pasport hulandes. Sí, pasport hulandes, pero nos no a komprondé ku nos a biba di plaka fiá. Ke men tur lokual nos a kumpra, nos a gasta, ta plaka ku nos a fia atraves di gobièrnu ku bono, ku regalo di Hulanda, ku asistensia finansiero di Hulanda. Ke men di nos a biba di debe. I Kòrsou tin un kultura di fia. Anto no cumpli cu pagonan, comportamento di pago robes, gobierno ta e maximo ehemplo. Nos a yega na 5000 miyon florin na debe di Antillas. Nos a haña 3.7 milyard, 3.3 milyard pa paga debe. Nos a haña 1.7 fia, nos no a pag'é. Nos bononan a vence. Nos no tin cent den kake, men tur locual nos ta mira na Curaçao, cas, auto ta curi, Hendenan bon bisti, fiestanan ku ta tin, bandanan ka bin djafó. No ta plaka ku nos a produsí, ta plaka ku nos a fia riba merkado mundial atraves di bono i bankonan lokal ku pensioenfonds. Awor nos a yega bèk den primer mundu. Nos a biba den un fantasia ku nos ta un pais desaroyá i awor nos ta mira todo lo kontrario. Nos sifranan ta idem dito ku sifranan di region. di pobresa, di desempleo, di falta di asistencia bo nos tin cu bay realidad y nos no ke bay, nos ta blo busca seng numa pa nos sigui biba igual, entonces esaki ta e tristesa grandi. Corsou su modelo ta un modelo di ciencia ficcion. Sí. Awor bo sa ki ta straño dikon nos no ta haña e bèrdat aki mira bèk nunka riba papel, sea serka Transparency International, serka IMF, serka CF. Nos no haña kos aki mira bèk nunka e realidat aki pasobra tur bia tin un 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 huki ku nos por drenta den anto saka nos kurpa afó. E hukinan a kaba. Imagina bo, laat mi duna un ehèmpel. Argentina ta tin un debe nashonal enorme. IMF a kohe mitar di su fondonan, skucha mi bon, mitar di su fondonan pa asistensia finansiero pa desaroyo ekonómiko duna Argentina. 50 mil miyon dòler IMF a fia Argentina. Na interes, Argentina no por pag'é. Nan a bin ta negoshá último simannan sin por yega na un akuerdo. Imaginá bo, nos ta papia na Kòrsou di asistensia finansiero, di plan B, Anto IMF no ta fia nos en IMF por duna asistencia. Imagina bo Argentina cu ta un pais hopi delanta, practicamente desaroya, no por produci pa paga un debe di 50 mil miyon dollar. Anto nos na Kòrsou ta chambuká ku défisit presupuestario di 200 ku 300 miyon ku koho, ku bringamentu pasobra nos no ke realisá ku nos tin ku reakshoná ante bida, ante historia. Nos no por keda biba di sèn fiá, di donashon, di ayudo, di un ekonomia di mala kriansa, un ekonomia ku no ta real, un ekonomia di fantasia. Anto ora tin sèn den ka, Abo ta haña sèn na banko fia pa paña hipoteka pa bo kumpra outo. Bo no ta realisá ku e sèn ta hopi karo pasobra bo tin ku pag'é bèk. Bo tin ku paga e sèn bèk na interes, bo tin ku paga e sèn bèk na Hulanda, bo tin ku paga e sèn bèk na bono. Anto ora bo kaba paga tur bo debenan pa bai na sero. Anto nos no ke spièrta, nos no ke lanta p'e soño bisa nos tin ku oumentá produktividat. Baha kosto di produkshon i baha konsumo. Nos ta gasta mas plaka ku nos ta gana. Mayoria hende pasobra e preshon di konsumo, e kos moderno. Anto nos a desaroyá un struktura ekonómiko kaminda nos hendenan por bira proaktivo, ta mas kreativo. Nos ta keda parti, parti, parti. Ora un disen nos ta bira loko. Nos ta hasi loke sea. I lo tristu ta, segun mi kalkulonan, segun sifranan ofisial tambe ku mi tin na mi disposishon, mas ku mitar di un florin ta dependé di kosnan ilísito. Si no ta pa e kosnan ilísito na Kòrsou, si no ta pa e tráfiko di droga, èkspòrt di droga di Kòrsou pa Hulanda i otro paisnan, prinsipalmente Hulanda, Nos florin lo ta bal un derchi na e momento aki. Ta hopi tristu di bisa esaki, pero esaki ta e bèrdat. Nos ta kumpra maldishon, nos ta kumpra kastigu, pasobra nos no tin kunes di unda esei bin. Basta esei bin. Enton esaki ta un flahelo hopi grandi pa moralidat di un komunidat. Anto permití mi bisa esaki kinana, pasobra ya komo ku ama no tin ke rabiá awe, pasobra mi por, mi, mi, bo, bo konosé mi, no kai ku suma komedia, mi no ta sinti mi bon despues di skucha entrevista ei awe. Nos, nos florin ta basá riba kosnan ilísito, pero bo sa ki nos ta bon den dje, Nelson? Bisa ku ta Nelson, bisa ku ta Nelson Pierre ta choler. Exactamente, exactamente. Esei Nos nos ta ta bon den skonde dje. tras di e problema di otro. Sí. Nos ke skonde tras di e problema di esun ku ta tei den gobièrnu. Nos ta skonde bisa mi tata no a kria mi, ta p'esei mi a sali asina. Nos ta biba hustifikando. Anto nos wak den region, nan a kana bai laga nos. Imaginá bo ku e Omicron ku tin na e momento aki, mi a kaba e wak den titular di korant awor ei, ku tin 19 mil hende na Kòrsou. Mi no sa ke ta pasa riba bèrdat òf real òf e ta ku tin Covid. Correcto, sí. Merca ta man na cabes. Sí. 2000 vuelo a para den e dianan aki pasobra e personal tin Covid. Anto si e Covid aki sigui plama asina ken ta mata hende, nan ta bisa bo no di keda 10 dia den cuarentena pero 5 dia. Pero e ta kibra e e e economia pasobra hende no por bay traha, avion no ta bula, nos ta depende di turismo for di Hulanda 70%. Nos no ta realisa, nos ta guli fantasia, populismo abstracto di gobiernonan, di coalicion, bien sea esaki of e otro, falta di liderazgo. Nos ta den un situacion hopi grave, mas grave cu nos ta kere. Nos tin un problema cu refineria cu tin fin di habri, nos no tin generacion di suficiente divisa, CFT di djesun ai, pero mi ta mira ta ki e resultado concreto ta, pasobra nos ta manipula cu cifra, nos tin hende na cas cu no a come ainda n'e momento aki, muchanan pia bou, cu tin camisa pa nan bisti, enton tin hende a bisa mi, un ta cifra nan wak, ma make mi den tur bario na Corsou, esey ta danki na señor Helmi Ruiz, defunto, cu a yuda mi Orientá den bario, konosé tur bario. Mi tin kontakt den tur bario. Nos tin un time bomb sosial enorme i nos ke pa nos pueblo bai mei ku nos den nos lucha, nos bringamentu absurdo kontra Hulanda i hulandesnan. Ta un lokura. Bo tin un aliado, bo tin un partner. Ban saka probechi dje. Nos ta den Reino, nos ke òf nò, nos ta den Reino. Nos tin ku hasi un probecho máksimo di ta den Reino. Meskos ku nos ta bisa makamba ta manipulá, ban manipulá, ban sobrebibí, ban usa nan i krea un brug pa nos yega na un soberania sólido, no un soberania negroide aloká. Sí. Awor Nelson, ban un rato riba riba loke nos kere papia awe riba djeno. Bo a kuminsá menshoná riba Covid aki nan. Kon bo ta kategorisá e maneho aktual di salubridat? Ki bo ta kere ku e e gobièrnu aki ta hasiendo bon i kiko nan falta den e maneho aki? Kada dia gobièrnu tin ménos poder. Den maneho di salú. Dikon? Bo tin un hospital ku no ta di gobièrnu, pero el a fia semper ta hospital. Bo tin un SBB ku ta un instituto independiente kaminda leinan di transparensia di maneho di institushonnan no ta permití gobièrnu drenta. Bo tini un negoshi di remedi astronómiko ku ta produsí miñones. Tur kaminda tin botika. Mas malu hende bira, mas kantidat di hende bira malu, mas di remedi ta wòrdu mende. Tur sorte kos a wòrdu hasi pa kontrolá, no por kontrolá. Mi ke usa e palabra, pero ta seta pa un mafia di remedi na Kòrsou ku ta hinka plaka den polítiko, remedinan karo, un hospital 12 strea ku akopla e realidat ekonómiko, sosial, kultural di nos pais. Gobièrnu tin nada di bisa hospital, simplemente ora kos pega bo ta tende di CMC, ora kos ta bai bon bo ta tende di dje i ta nos pagadó di belasting di UKSEN den un organisashon empresarial pasobra negoshi ta sin ta doño di dje. Bankonan tambe ta probechá pasobra nan ta fia hospital sèn, nan sa ke sèn ta garantisa, nan a un konhura di invershon di hospital ku no ta ku rekerimentonan di asistensia pasobra hospital mester tin un SBB ku kada dia ménos hende ta pone sèn, ta kiko gobièrnu por hasi? Lokual bo tin ku hasi ta bo tin ku bin ku un strategia di nashonalisashon. Si no no paga prijs di remedio anto gobierno tin cu habri su propio boticanan y nan ta ama bo ora bo bisa esey socialista, revolucionario, comunista. Pero si mi mira ke remedio ta mucho caro pasobra e margen di ganashi ta mucho alto y cu mi no por supli mi pueblo ke remedionan ke rekeri ami como gobierno, como estado, como constitucion y democracia mester provee pueblo di medicina. Mescos cu cuminda. Un momento dado no Gobierno practicamente no tin nada di bisa. Practicamente nada di bisa den NV-nan, en tin nada di bisa den SBB, en tin nada di bisa den hospital. Simplemente kisas aki poco dia ta privatisa ambulans tambe cu brandweer. Den su concepto liberal a stoot af su responsabilidad pa derden. Asina a cu e dienstennan haci na NV cu e accionnan di compania anonimo y ganan den step. Engañá nos ku lo bende, ku lo haña parte, un tersera parte lo bay pa pueblo, pasobra esei ta e modelo neoliberal i tur hende a kontinuá kuné. Mi eksperensia ta mustra mi ku tabata un ehersisio mas ku olímpiko pa drenta den vias, pasobra nan a sekunan legalmente asesorá hurídiko. CMC eigenlijk mester puntra komunidat di ken CMC ta, di gobièrnu? Gruponan di Vida Nova di ken e hospital ta. Nos tin un hospital públiko ku tin ku duna si pero ta wòrdu mas altu di públiko ku ta gobernashon. Sí. Awor, eh, Sergio, bo a kuminsá manera kibra un tiki ei. Mi sa ku bo a move un tiki for kaminda bo ta pará. Che, che. Si, um, awor mi ke keda un tiki riba salubridat, no? Bo sa, m'a mira señor McWilliam, m'a mira meneer Martinez tambe komo parlamentario riba Facebook e dianan aki ta ta kuestioná diferente parti den maneho salubridat. Señor, señora Paulette tambe ta na radio awe ta kuestioná. Pero no ta asina ku si nos ta den un un nood awor aki, no? Um, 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 19 mil hende infektá na Kòrsou, E parlamentarionan aki no, nan no por a yama un reunion di urgencia, cu carácter di urgencia cu minister den parlamento, anke nan ta den reces, anto bay atende e cos aki den Staten pa yega na un maneho di emergencia, Nelson? Totalmente, pero nos no ke canta emergencia na Corsou, pasobra ora bo canta emergencia, bo bay reunion, bo tin cu bin cu un plan, un modelo, un strategia Kon atendé ku emergensia? Ki Parlamento ta hasi? Parlamento no ta proponé. Úniko bia ke ta proponé ta moshon. Parlamentario mester bin ku maneho, analisá anto ofresé gobernashon alternativanan. Simplemente ta yama e minister, batié, komé i no ta aportá nada, simplemente skor paso abo dal e polítiko den den ehekushon di maneho ku ta mester mas punto segun bo bo ta bo ta haña. Parlamento tin dekadanan ku leinan bieu, ku legislashonnan ku mester ahustá, adaptá. Rekerimentonan moderno, leynan nobo, e trabou di legislacion nan ta haci. Nan mester pone un reunion, comision central, wak e legislacion di salud, cua ta e rol di gobierno, instituto ehecutivo, Fort Amsterdam den maneho di salud, cua ta e tareanan dje minister, kico tin cu haci pa improvisá pa wak kon ta krea aliansanan den region ku hospitalnan den region, abaratá kosto, pero parlamento no ta hasi nunca kosnan i mucho ménos e kuerpo ehekutivo. Simplemente tin un atraso mental, tin un den polítika bisti, pero ta hopi hende mentalmente hèndikèpnan ku mester di atenshon. Penshon aseptá, ni nan no ta realisá ku nan ta handicap psikológiko o mental, nan ta sigui daña e atmósfera na Kòrsou. Sí, pasobra ami, ami dado momento mi ta puntra mi mes, ok, kiko bo ta gana ora ei ku bo ta asina krítiko awor aki riba Facebook, pero ya, al final bo no ta, bo no ta hasi loke bo ta wòrdu pagá p'e, esta yama un reunion Anto bai atendé ku e minister den Staten, pero manera bo ta bisa ora ku Pero bo. tristu ta ku nan ta den gobièrnu ai pasá. Bon, awor, awor einan ta bin e kos, pasobra señor McQuillan ta mustra bo ku ten ku nan ta den gobièrnu, sifranan no tabata na e forma aki, siendo ku ta tin, no ta tin bakuna. I awor aki si tin bakuna ta Bon, bisa. tempi Donald Trump tampoko no ta tin sifra altu asina. Anto Donald Trump un tabata e presidente ku nos ta kere Merka tabata meresé. Ke mene no tin ke ber gobièrnu si klaro gobièrnu ta responde pero e omicron ku a bin aki tempu di señora McWilliam no ta tin omicron. Omicron a plama na Merka 200.000 pa dia ayera nan a registra 200.000 kontagio ayera so. Gracias a Dios ku Merka tin plaka Merka ta promove nan ta pagando na New York aki kada ken ku ke bakuna 100 dólares. Ma kab'e lesa ku MCB a disidí ku pa 22 januari esnan ku no ta bakuná òf hasi tèst no Obviamente e kos a sali fe man. Nos mester bafa dje kabai di Troya, di bati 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 bon. Si nan ta kere ku nan maneho tabata mihó, anto sinta ku e minister na mesa, yama un reunion di parlamento ku e minister pa solushoná, no pa diagnostiká. Nos ta bon den diagnostiká, usa sifra beta den laira, lubidando ku nos tei pa nos goberná e pais. Parlamento tambe ta gobièrnu. Gobièrnu ta ehekutivo so, gobièrnu ta ehekutivo. E gobièrnu tin tres pia, pero nos ta yama gobièrnu. Bo ta kibrando, Nelson. Nelson, wak un ratu. Parlamentario, ta mane sinta na stadion ta wak wega futbòl, tonga sabí ku ken tunga bala bon, ken tunga bala mal. Kaba nan tunga di bala. Ey, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta skuchando mi? Pasobra bo ta kibrando. No, mi ta skuchando bo. Ok, ki bo tabata bisa? Gobièrnu ta, gobièrnu no ta, no ta esun sintá den fòrti so ku aynan, ki bo a splika? Gobernacion, Estado. Estado ta Hulandes, anto el a crea un sistema democratico, bo tin poder ejecutivo, poder legislativo. Es mas, poder legislativo ta e poder cu tin den bo pais. Ta pe nos ta vota, ta for di nan gobierno ta supos di sali, no den sede di partido na cas di lidernan di partido. Ta parlamento ta legitima e cuerpo ejecutivo, ke men Parlamento ta doño dje cas, anto e ta un dagelijks bestuur cu yama Conseho di Minister. Pero nan ta para pafó como si fuera nan no ta gobierno. Nan ta lubida cu ta p'esey nos a vota, nos a vota pa 21 parlamentario, pa nan ta proactivo. No yama reunion, cuestiona, bati, Bai radio kada tantu dia, wak e sintonia, bisa ku bo ta popular. Bo no ta popular si bo no ta sirbi pueblo. E palabra popular ta, mi ta sirbi pueblo i komo tal mi a haña popularidat dor ku mi kurason ta ku e pueblo. Nan no ta komprondé dinámika. Kontraloria ta un institushon masha importante mes den nos den un sistema demokratiko. Nos no ta wòri kuné. Anto ke ta pasa ora? Poder hudisial ta hañ'é ku kasonan di diborsio, violensia verbal, rektifikashon, atrako ta nan ta para bira e poder di mas grandi bo pais ku ora tin problema entre nos ku nos, nos tur ta kuri bai wes pa bo rektifiká of laga rektifiká. Sí. Awor, Nelson, um, nos a palabra tambe nos kombersá un tiki riba, riba enseñansa, pero promé ke esei laga mi bai bèk un tiki riba e Ministerio di Salubridat. Nos ta para ketu riba Ministerio di Salubridat último tempunan aki solamente riba represhon i atendementu ku Covid. Nos ta konsiente ku bou di ministerio aki ta kai tambe, por ehèmpel, kiami kos di peska, plantashon, tur e tipo di otro partinan aki bou di ministerio. Kiko ta pasa òf kiko ta e motibu ku nos no ta duna e kosnan aki balor? Anto no e gobièrnu aki, pero e gobièrnu nan di tur. Dus ku mi e último òf esun ku a kuminsá tabata Ben ku un tiki plantashon, Suze pick e up, despues di nan, ya, ayo, Zita bini un ratu, pero nos tur sa ku Zita tabata stasio ta kore den e ministerio ei. Ya, awor e di trobe ya. Ki ta e motibu? Wak, ki ta pasa? Liderazgo, primero y principal. La mi na por E señora minister di Salubridad, tur hende di cas, un hende humilde, ka studia, ka traha, el a yega di un nest sin maribomba, unda ke drenta tin grupo di interes, unda ke bai, tur hende den e ministerio ku ta favoresé tal grupo. Ora nan traha rapòrt p'e, Asina tantu un verslag ken bo kabelesa tur. El a pèrdè pasobra e no tin astusia, e no tin e abilidat di komunikashon, di maneho. E ta un dòkter ku no ta di un empresa, e no ta un manager. Awor ki ta pasa? E problema di salud di hende na Kòrsou ta asina grave, kolesteròl, preshon, diabetis, oumento di edat, e enbehesimiento, falta di sèn den kaha, pa atendé ku salud ku nan a hoga nan mes den e parti lubidando ku e totalidat ta inkluí plantashon, peska. Anto ora nan hasié mes semper ta nombra un amigu pa drenta un komishon, pa traha komishon, ta reuní ku piskadó, e kos ta para bira un hebben en houden di frakaso en bes di ta un hebben en houden di progreso. No tin maneho, no tin vishon, es mas, Pa ami humildemente no tin ni sikiera interes pa desaroyo si arenan. Anto piská ta un kuminda mas importante mi, por lo menos aki mi ta biba den seru ta pafó di Medellin, bon tin laman, bon tin peska. Ora pa mi piská kome ta mai dos tres siman di freezer ta. Kimen nos tin un alimento, nos tin playa, nos tin hendenan ku saber di plantamentu. Don Martini mi sa ku un proyekto grandi mi sa ka para kuné pero no tin tempu. No al a kaba na aros ku gober. Hendenan pafó di gobièrnu no ta nan ta disni hende politiko. CMC ta sali saka un komunikado awor aki pone henter raad pa minister na karera. E proyekto. Hendenan di ambulans ta traha un un komunikado mand'é prensa ta entrevistá nan nan ke papia ku minister ke men e ministerionan e ministernan ta na merced di locual ta pasa ifo y nan ta wordo agenda cu locual ta pasa ifo. Trahadornan di refineria awor aki, ex trahadornan ta subi caya protesta, tur hende na careda, Raad van Minister, polis ta sera punda, pasobra nos no ta hiba maneho, nos no ta cana dilanti, nos ta laga e cos sucede, nos ta paga di e candela, anto hendenan ifonan tin politiconan nos ta door en door. Si bo ke deskuadrá gobièrnu bispi nobo, bo ta bisa ku CMC a bati alarma di hendenan ku nan no por atendé mas i si sigui asina aki nos lo a biahi ku mas morto. Kla! Pek pisa ta yeta sali fe su kas, bai punda, yama rueda di prensa, saka komunikado desesperá pasobra nan a sa unda nan kue. Pasobra no tin liderazgo. Liderazgo ke menti bo ta riba e problema i no kreadó di problema. I ora problemanan surgi ku no ta wei bo kontrol, bo ta sinta, bo ta skucha, bo ta bo ta kana. Pero tur kos ta dai rondó di ki ta pasa ifó. Awor ki bo a pone a kolektor bisa, imaginá bo si koriente bai awor. Koriente bai awor ki a kolektor bisa ke no sa kon atendé, na kareta bo ta yama ku minister di energia ku ta pek pisas, ta bin rueda prensa yamada i ta pasa pa orden del dia mañan. Awor nan a explica bo un cos. Mi ta te hasta bao den impresion ku den e aktual gabinete ni maske CMC saka un karta 31 di desèmber kuator djatardi lo no tin korementu pasobra tin otro kosnan ku ta prioridat i no maneho dje pais. Kua bo ta kere ta nan prioridatnan? Sinseramente no, mi tin m'a bin Kòrsou bèk na 93, na 99 for di Colombia, m'a skibi, analisá, traha un plantamiento ideológico, político, bai Consejo Insular, bira diputado, haña tur sorte sla, kai, lanta, sigui, dal, bai, bin Colombia, bai Kòrsou bèk. Awè, manera mi ta mirando aki, mi no a mira nunka. Mak mak mi estado di oposishon, gobièrnu par, mal, gobièrnu nashonal. Bo ta bisa bo ku no ta tin un direkshon eksakto, pero bo sa mas o ménos unda e neoliberalnan keda bai ku nan step ku nan privatisashon. Bo ta tin un direkshon. Mi ta bisa kalam, ban debatí riba e direkshon i en base na nan direkshon i mi direkshon, m'a basha gobièrnu abou pa saka par pafó pa nos por a traha riba e plan B e tempe, no plan B di sèn, sino plan B estatal pa nos defendé nos outonomia. Ke men ta tin un debate den Konseho Insular. Oscar Castillo, ami, Sita Leito, e tabata diputado, nos a debatí, Prome Minister Emily de Jong den den Forte, el a curi bin om Ena Straat, nos a debatí Cuatro Portugal, ayo sa wak a pasa cu mena bo, pa razonnan ideológico, pero no tin un debate ideológico, mi no sa unda nan ke bay cu mi pais, mi no sa ki direccion ke bay, no importa cua direccion nan bay, pero Si mi sa, mi por aportá. Si nan splik'é, mi por duna idea. Pero hende aki no tin prioridat, simplemente e hansha di yega den fòrti. Meskos e tempu di Scott, nan no a wòri mes ku pasa screening, nan no a pasa screening, nan a bai Brionplein ku rei di Hulanda sinti nan orguyoso, e m'a bira premier. Ke men e biramentu di premier tabata mas importante ku ki bo ta bes. No tin direccion, lamentablemente. Hopi tristu, hopi tristu. Si, e loke bo ta bisa ta asina, e ta, e ta lastimamente tambe. Ok, awor, um, ban pa e cartera di enseñansa. Mi ta kere ta, bueno, un pregunta aki nan, wala, prome mi bai einan. Nelson pregunta, kiko bo, kiko por ta e mi, e motibu ku nan no kier traha riba nos estado estatal? Ke abo ta kere? No, no ku nan no ke traha. Nan no sa kua ta estado di nos estado estatal. Nan no sa unda nan ke bai. Nan ta bai presion, nan mester sèn. Anto e únikonan ku tin sèn kaminda nan por piki, haña, regalo, fia ta Hulanda. Anto nan tin entre dos. Nos ta bai Hulanda, nos ta kolonialista, nos ta rekolonisando nos pais Hulanda. Nos buska un plan B, nos ta haña sèn. Ke men di E falta di sèn no ta sega bo. Mes kon el den kas a lanta minta, nan tin kòrta koriente awe, en tin sèn a paga koriente. E ta lubidá mes ke kachon kome, e ta lubidá mes ken skei di djente. Ke menti e preshon bai kual nan ta ku nan mes a krea situashon no ta laga nan mira tur ta bou di strès, anto e parlamentarionan ta kómodo, nan no tin e preshon ei, nan ta lanta minta, nan tin pasport diplomátiko, nan tin selular, nan tin kantor. Nan ta trankil. En kambio den un pais demókrata di bèrdat e parlamentonan mester ta poi preshon total pasobra te nan e kòntròl ke partisipashon ta. Ke men di nan no tin tempu pa wak no nan ta blòkiá, nos gobièrnu ta blòkiá. Bo ta mira por ehèmpel ku señor Cooper, señor Charles Cooper a yega el a disidí ke ta bai lòs e pèrmitnan pegá, e ta hasiendo e trabou ei. El a disidí konsentrá riba esei. El a stòp di diskutí polítika, kuestioná su asuntu ku Minister di Finansas. El a disidí di hasi esei. E ta hasié. E ta kompletamente konsentrá. El a stòp di kuestioná Hulanda i di, No, mi ta bai traha mi plan komo minister pa mi pasa pa historia ku hende ku sí a hasi un trabou. Anto, esei ta su eksperiensia, su do business, esei ta e lokual e por. E ta un bon ehekutivo, e ta un bon manager, e ta pone kos kana. Sobranan no ta konbensé nan mes ku nos ta den un situashon difísil. Sí, sí. Um, nos por konsiderá esaki por ta den e, e poko lunanan ku e gabinete aki ta sintá ku Charles Cooper ta e minister ku mas mihó a skor? Man of the year den politiek. Man of the year den politiek Willemstad. Sí. El a hasi kos, e ta traha, e ta papia hopi mas, el a siña, el a ahustá su mes na e desaroyonan aktual, e ta bisa lòs pèrmitnan un tras di otro, imaginá bo, pèrmitnan ku ta pegá. E ta sali su su trabou, bai su kas, serka su famia. Charles Cooper, un duende ku ta pèrdè tempu den kaya, ku ta bai aki, bai ayá, bai aki, bai ayá, ku bai happy hour, ya, ku luho. Charles Cooper a keda humilde i e tin un experiencia vasto, e tin un experiencia enorme den mani. Mi no ta bisa cu e ta lo mehor cu tin, pero den esnan cu tin, ami lo scohe como e politico di aña 2021, pasobra e ta traha, e ta move. Cu bo ta eens cune of no, su caracter, su estilo, cu e ta bisti, cu ta haci berde, ta haci cora, no importa, e ta traha. Pasobra Charles Cooper no ta wòri ni ke esei mes. Charles Cooper no ta wòri kuma flusnan karo. Charles Cooper ta, nos tabata kolega den Electoral di diputado. Charles Cooper ta kumpra pachinan barat pa bisti. E no ta kere ni outo luhoso. Simplemente e ta kria su yunan. Charles Cooper pa mi ta un ehèmpel kon politik mester wòrdu di ba kabo na Kòrsou ora bo ta minister. Lanta minta bai traha, stoi kana si ku e payaso den kaya. Sí, awor. Ken nos tin konsiderá minister di mas malu den e aktual gabinete? No, einan tin un empate. Esta mas malu tin un empate. Bon, mi por bisa ku nan ta malu. Por lo menos señor di salubridat no ta logrando lokual e ke. E minister di ekonomia ta promové ekonomia interno. Pek Pisas, sinceramente, bon mucha homber, bon guy, bon tercio, mi brother, pero e no sa unda e ta, e no sa unda e cuminsa. Mi ta comprende. E minister di husticia si mas malo cu tin, bo sa dicon? Pasobra e no ta existi. Anto esun di finanzas como ta consider'é? Esun di finanzas tonga sabí, e no ta sabí. Nan e pone asni. E ta un cobrador di belasting. E ta un deurwaarder ku a bai universidat. E no ta dominá e materia di finansas. E no sa kon atministrá rikesa ku kriterio eskases i muchu ménos atministrá eskases ku kriterio di rikesa. E no tin common sense kiko ta finansas públiko, kiko ta finansas privá. E tin un gebrek aan liefde en aandacht. E ta buska atenshon permanentemente riba Facebook. Bo ta mira. Epa. Nelson a cai foi. Aló? Sí, bo te, bo te back? Aló, bo te? Sí, mi te back, sí. Bo ta mira, Sí, bo ta sí, sí. riba Que mente, Facebook? bo ta mira que ta bin con problema na Fico, bo te? Sí, mi te. Aló? Ah, mi te, Bo dal te? bai, dal bai no, así. Ok, e ta bini, e ta crece cu un, un problema psicosomático di atencion, anto e ta usa e ministerio, e, e funcion di minister como plataforma pa e sacia su sed di atencion, di hala atencion, di bisa cu esun cu ta tin, ta sinti simplemente e tin un gebrek aan liefde en aandacht enorme. Anto esaki ta pone hopi bia e ta konfundí su problematika interno, spiritual, sikológiko, personal ku e problema di pais. Nos pais tin problema severo di finansas. El a sali bai Hulanda bisa un kos ku despues pek bisa di no, despues di si. El a baba e wak un luna ke men di gewoon e ta hasiendo su kos i e kos ke tin ku hasi mes e no Nelson, ta para, hasiendo. pa di nan, pa di nan, pa di nan, pa di nan. Nelson, pa di nan. Pa di nan un ratu. Un minister ta ba bai vakantie, djis manda un karta pa parlamento anto ba bai, no? Anto e tin alrededor di entre ocho pa dies reunion ku nan a pidi p'e den parlamento. Kiko ki ta bisa di nos parlamento? Un parlamento irresponsabel, un parlamento ku simplemente minister ta inform'é E no ta la intencion di minister ke minister, ose parlamento por bis'é e no por bai, parlamento por prohibié bis'é no, parlamento no ta bai di acuerdo pa e bandona pais den e situacion actual y como tal e tin cu keda atras. No lo bin cu argumentonan medico, mi sa prome bia mi a tende cu hende ta bai dokter Surinam, mi a tende Miami, mi a tende Hulanda, Colombia, pero Surinam si no. Mi no ta esei pasobra awor lo por bai dokter si no bo sa kua dokter dokter bo ta bai den Oerwoud. Oerwoud ke men di otro tipo di dokter. Bo sa bo sa E ku parlamento no tin nada. bo sa E ku un prome minister parlamentario ta un partido el a trese koe dilanti nan lege bai gewoon ke men hefe di gobierno a lege bai di ku Cooper wanta kampaña pe yafi un rato aki pero no hasi nada pasobra e homber ki ta rabia ku nos laga e homber ki pasobra e homber ki sikiera ta sali batiendo nan poko tempo el a saka un komunikado na nomber di Big Pizzas antes di despues Big Pizzas mi lo saka un komunikado komo Sí, kimi sí, ki mi sí, sí, ta mi sí. ta komende. Bo sa ku un parlamentario di koalishon, skucha bon, parlamentario di koalishon a bisa mi siman pasá, Javier, nos ta di hijack parlamento no ta funshoná, nos ta di hijack pa Minister di Finanzas e ta disidí ki ta pasa òf laga di pasa den gobernashon i parlamento na Kòrsou. Bo ta imaginá bo mes? Anto recita asina e parlamentario ta entrega su retiro, pasobra e no ta comprende cu e ta chef di e minister. E no ke cabe comprende cu e ta e tipo di, como si ta un bedrijf Kòrsou ta ta, parlamento lo ta hunta di comisario. Anto hunta di accionista ta pueblo cu ta vota, ke men doño ta pueblo cu ta vota, e pueblo ta vota pa e komisarionan ku ta e parlamentarionan, anto e komisarionan ta nombra e direktornan di e empresanan di gobièrnu, lese minister di finansa, minister di ekonomia. Keme e parlamentario ei ta leu for e kas, e no ta komprendé e proseso, mi ta komprendé ku un ta e minister di nan di hijack, ta su partido di nan di hijack, pasobra a duna e minister tur poder pa desviá atenshon pa e minister te hecho. Ta esun ku ta hasi kos bon òf malu, tur krítika bai riba dje, miéntras e otronan ta hasi lokual nan ke. T'esei ta tur e ròl di minister den e toneelstuk di koalishon MFK i Nacional. Nan ta laga minister papia tur kos, laga tur hende kuestion'é batié, pasobra nan ta pensa pa hasi karier polítiko pa nan kita atencion for di nan. Ta un un cos no ta den comunicacion sofisma, elemento di distraccion. Ta tren ta curi tras di minister, ante minister ta curi tras di su locura, su falta di amor, cariño, atencion. E ta expres'é, e ta expres'é den tur entrevista, no ta bay p'e forma cu e ta papia. Simplemente e tin hopi doló cu el a carga for di mucha mei riba cun'é, anto na grandi aki El a despertá, el a haña ku problema den su trabou, den su bida privá, mi ta imaginá mi. Anto ora e ke hasi su bèst pa hasi un bon trabou, pero e no ta aseptando ku di akeyo di finansas no sabe absolutamente nada. Ki tipo di hende nos mester ora pa minister di finansas? Un hende di ku mi kinan puntra bo si ta Itiana Ijsberg e o bin bèk. Nan e pone asina aki. No tin na momento aki un candidato cu ke drenta politica pa bira minister di finanzas. Nan mi pone di hendenan cu mi conoce cu experiencia den maneho financiero, hendenan cu a traha den departamento di finanza como hefe, cu a traha den tur soort di comision, cu a demostra humildad, seriedad, sobriedad, Konsekuensia, Bon tata di famia, mi bo, e ta bai tuma mi na mal, un Gregory ta muri. Mi sa, mi sa ku bo sa ta tuma bo na malu. Ablief? Mi sa ku bo ta bisa tuma bo na malu pasobra bo sa ken ke kos ei. E no ke kos ei. Tur bia mi ta bisa. E mester tabata no den CFT, e mester tabata un dje gurunan den finansa. Tur hende studiá, lesá, sakseno, humilde, ku konosé kausa i ku tin un sintimentu pa pais enorme. E ta bai tuma mi na malo, pero esei ta bèrdat. Un ta pasobra nos ta amigu, mi ta amigu dje mele ruman, mi ta bisa esei. Pasobra e ta reuní e kapasidat. Bo tin manera un Percy Virginia ku a baha ku penshon di foi Banco di Caribe, ku a krese den banko, ku a traha den public relation, ku a studia lei, un hòmber inkoruptibel. Bo tini e bandanan otronan ku bo pinga den tin di konseho. Bo tin e propio e propio ex minister, mi no tabata eens ku su maneho, pero e tabata tin kal, bo mester dje banda bo pa hasi PR. Keren bo tin hendenan, bo tin den bankonan komersial, top den finansas, hendenan ku sa, ku konosé, pero ke ta pasa? Niun ta bula den, pasobra bo no por goberná e bottlenecknan, e obstákulonan ku tin. Mi no ta bisa ku bo tin ku teknifiká bo gobernacion, pero si no tin den politic a corto plazo hendenan capaz cu por atende maneho di finanza, bo tin cu mande den man di terceronan cu bo tin control, bo tin vision cu ta traha desinteresadamente. Si. Dicon bo ta kere mane mane por ejemplo nos tin un zus de la noi na finanza sinanan pero mane e e meneer ki a sinta el a hala zus un banda zus a bai SOW ora ei. Bo no ta kere cu tabata un zet hopi malu? Bon, ku tur rèspèt pa Señor Senador, un bon mucha, un mucha di banda bou trahadó, pero e periodo di maneho finansiero di Señor Senador ta e periodo ku mas bono a wòrdu bendé riba merkado, tòg? Ta e temporada di Señor Senador, ta e temporada ku mester a bini ku referèndum pa lei di konsenso, kaminda Señor Senador komo lider di partido a disidí di bai mei ku asuntu di si. E ta un hende íntegro, un hende ku a traha tabata minister di ekonomia den e baiben di proteshon ku merkado liber, un hende íntegro, e liba un maneho banda di gobièrnu di par, a la par, a la neoliberal ku na Partido Nashonal a bai na su muskòn ku ta wòrdu numa nan a bin reskat'é. E ta un hende bon, bon mester dje. Den Ministerio di Finansa, den departamento, pasobra e tin conocimento di causa, e tabata na Banco Central, un señora studia, lesa, pero no como minister, como ejecutivo asesor door di su experiencia. E ta un added value, no como minister, sino como consehero. Como consehero, m'a comprende bo. Ya, ban wak, ki bo ta premira pa 2022 pa cu e Ministerio di Finanzas aki? Bon, e manera ta bay keda asi igual. Nos lo keda den un vaiben di problema di komunikashon ku Hulanda di punto di bista. Nos lo keda tambe den e situashon ku e ta papia di kobra belasting ku ta su plan B i no ta bai kambia, e ta bai keda igual. Ta yega un momento. Ku sektor privá, sektor finansiero lo bai bula riba dje un tiki pasobra nan ke klaridat, nan ke vishon, nan ke un panorama di aserkamentu na maneho finansiero ku e manera aki no tin. E ta papia di baha gastu weis den gobièrnu, e no ta papia di oumentá produktividat den gobièrnu, e no ta papia di efisiensia, simplemente e ta papia di kobra, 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 tapa buraku pa nos keda biba. E no tin un sikologia di maneho finansiero, e no tin un vishon unda nos finansas públiko mester yega ku no ta belasting so, ku ta atministrashon di sèn. Ora bo kobra sèn di belasting bo tin ku atministr'é. E no ta papia di atministrashon, simplemente ora e papia di esei e ta papia di ataká esnan ku ta tei, ataká supuestamente korupshon. Kaminda mes tabata envolví den sierto kosnan den pasado ku asta mester a bandoná Ontvanger, segun m'a komprondé. Koud mi ta koud, lokual m'a tende. Ok, ban ban un rato sinti riba Ministerio di Enseñansa. Ta un di e ministerionan ku pa mi mas importante na den un pais. Ami ta keda bisa ku si bo no por build up un pais pa ku bo enseñansa, lubida, bo no ta bay keda kla ki kos nunka di bo bida. Bo ta sinti ku nos tin un maneho aktualmente den ultimo seis lunanan aki di enseñansa ku tin un un direkshon i un un futuro den e komunidat? No tin nada, dikon? Nos a importá un modelo di enseñansa for di Hulanda ku ta un pais desaroyá. Nos a keda insistí den hulandes. Nos no a ajustá, akoplá, adaptá nos struktura di enseñansa n'e nivel di desaroyo ku nos pais ta. Nos no tin un plan di desaroyo. Dikon? Pasobra nos no tin un modelo di desaroyo unda nos ke yega ku nos pais. Kuantu ingeniero nos mester, kuantu tékniko. Nos a por splinter, dividí enseñansa den pida, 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 lagere skol, vsbo, TKL, PKL, enfin, no to skol tékniko nos a eliminé. Ora bo ke desaroyá bo pais, bo mester krea un modelo ku ta ahustá na e rekirimentonan. Kiko nos pais mester pa e próksimo añanan? Anto pió ainda, nos ta robotisá enseñansa. No tin arte, no tin kultura, no tin promoshon di talento, no tin teatro, no tin no tin pintura. Skol mester ta un nivel kultural di desaroyo di un pais ku awe ta forma e vanguardia e generashon pa e próksimo añanan pa nan tuma over i no komete erornan ku nos ku ta e generashon ku ta bayendo aki aseleradamente. Foral dor di kobi hopi di nos no bai promé ku ora pa nan sustituí nos. Skol no ta promové investigashon sientífiko, no ta invoká e muchanan pa kreensia spiritual ta bon. Skol protestant, skol katóliko, resa minta Maria, Mama di Dios, pidi pa nos, rosario, pero tene a kos a keda lèsnan bíbliko, teologia, filosofia. Mi yunan a kaba skol na Kòrsou, un a kaba havo, un a kaba TKL, sin sa absolutamente nada di historia di Kòrsou. Kon bo por siña un mucha den un pais sin bo siñ'é su historia? Ta su historia di be na progreso, ta su progreso di be na status mayor. Ke mende? Anto nan ta haña idioma, e manera skol meno ta dominá holandes bon, no ta chambuká kopiamentu. Ke mende? Nos mester revisá e modelo, nos mester ahustá e modelo, nos rekerimentunan i nos mester stòp di kopia e modelo hulandes. Klaro ku nos mester fit den un kultura di pais desaroyá, pero nos tin ku desaroyá talento. Skol no ta simplemente pa ripití lokual nan ta bisa bo. Skol ta pa bo desaroyá bo talento, pa bo spièrta den bo e destino profétiko ku bo bin mundu kuné. Kuantu muchanan ku talento, imaginá bo un mucha ku un wikènt e tata ku e mama pleita briga ku otro den kas, djaluna den eksamen e ta haña onvoldoende. Nos no ta hasi trabou sosial, no tin trahadó sosial den kurá di skol ku por guia muchanan, no tin sikólogo. Bo mester trahadó sosial den kurá di skol, bo mester sikólogo, kada skol ku su sikólogo ku su trahadó sosial, pasobra Hulanda Tin vangnet por e koni pasa bo ta bai gemeente tin instancianan akinan bo bai handicap rights no tin sèn slachtofferhulp no tin suficiente hende y sèn pa traha gemeente den kora e skol te oportunidad di mas grandi ku mundo tin humanidad tin ora e mucha den kora e skol e por gui'e e por orient'e parehanan kibra e amor, e cariño. Traha terapianan. Scol mester bira un centro terapeutico di formacion, di atencion pa crea un hende nobo, un yu Corsou nobo, di vanguardia, cu amor pa su mes, pa su famia y hasta pa su scol. Sí. Awor, nos sistema di enseñansa, e ta fit ku e nesesidat ku nos tin den nos pais E pa ta fit produsí? esun di otro. Imaginá bo, bo tin téknikonan, bo tin refineria, bo tin un skol tékniko, bo tin refineria ku mester tékniko, bo tin haf ku mester tékniko, bo tin fábrika mester, bo tin dòk ku mester tékniko. Unda nos ta bai generá un generashon di téknikonan ku den teknologia moderno, den, supongamos den telekomunikashon, por traha, ku por sustituí e trahadónan den dòk ku ántes tabata hopi stranhero pasobra nos no ta tin téknikonan pa traha na refineria, nos no ta produsiendo nan. Ke men di nos ta idem, nos ta kopia idem dito e modelo hulandes di enseñansa ku pa Hulanda e ta ekselente, ku pa Hulanda e ta bon. Pa Hulanda, pasobra Hulanda tin sèn p'e finansiá skol sekundario shete, ocho aña, sali for lagere skol, bai TKL, sali TKL bai havo, sali havo bai hbo. Nan tin plaka pa finansi'é. Nos mester kordurende struktura di enseñansa. Por lo menos bo tin muchanan, Xavier, ku no a kaba lagere skol. Nos mester krea un sistema pa hiba nan skol, ma ke djasabra pa nan por saka nan lagere skol. Bo ta heba ku muchanan kasi analfabet, ku sa ni kompeña, 40% di drop out. Ke men di kada shen mucha ku bo mira, 40 no a kaba lagere skol. Ta un kos abominabel. Nos tin ku hinka nan bek den e struktura, anto krea un struktura di desaroyo talento, arte, pa spierta e spiritu ku Dios signa den nos i ta yu di Kreador. Nos sistema di enseñansa ta leu for e kas, nos no ta akoplá na e rekerimentonan moderno i bo tin e minister di enseñansa ta bisa e minister di siensia. Siensia tin ku dominó no. Siensia di para na snèk. Nos mester inkulká huntu ku empresa privá. Na Merka empresa privá ta partisipá direktamente den e pensum, den e maneho aktividatnan di universidatnan i nan ta kuminsá piki muchanan ku talentonan ku ta gradua, hasi nan hasi nan minor, pone nan studia, duna nan beka pa e pais desaroyá. Siensia, siensia no ta wòrdu praktiká na Kòrsou. Kòrsou tur hende ta sabí, tur hende ta sabí. Si, si, tur hende ta virologo awendia na Kòrsou. Si, si, tur hende ta sabí. Tur hende ta experto den tur materia. Si. Awor, bin bek riba e cartera di enseñansa aki. Kiko ta e secreto e ora ei segun bo? Ku tòg, toevallig mi ta sinta awor aki ta skucha bo, mi ta wak televishon awor na RTL 4 mi ta mira e e kuater atletanan di kual tres segun mi ta yu Kòrsou ku a a tabata den a a kohe medaya aña aki pa Hulanda den karera weganan olímpiko. Kiko ta e sekreto ku nos ta yega den deporte tòg na e max di mundu, beisbòl, den futbòl, den atletismo, diferente tènis, diferente ramo di deporte nos ta yega nan, pero tòg nos pais no tin un maneho di deporte. Ki ta e sekreto e ora ei? Bo tin e bo tin e problema di genétika, bo tin e problema di herensia di bo kromosomasnan den nos art. Nos ta duru, vooral e hendenan den nos ku ta desendiente mezclal di Afrika ku dominikano, bruaku, venezolano, colombiano. Den nos art nos tin esei. Ke men di, si ta den nos art nos tine, si nos introduci hinke kos aki den spiritu di studiantenan na skol, nos lo yega obiliou. Te mi ta bai skol sekundario na Kòrsou, na Römerschool ta tin intercolegial deportivo. E kos, e deporte ku mas tabata wòrdu praktiká tabata beisbòl. E tim ku tabata gana semper e selekshon di Sint Thomas College. Nos ta tin di Römerschool nos a yega di dos. E meneer ku tabata di duana, Chirino, ku en paz descanse, tabata train nos. Ex defuntu ex Clovis White ku a bira predikador tabata esun ku tabata monitoriá hulandesnan den Korea Skol manernan tabata promové nos pa nos hunga ping-pong i pa nos por a hunga softball. Es mas, Radulphus College ta tin un gym tras di pòmp di gasolin di Cas Coraweg e kaminda extra Stralingón ta un gym total ke men un gymnastiekzaal. Pero nos a sak'é. Awor imaginá bo, ku tur e talentonan ku nos a krea Den kura di kas pasobra e tata yuda e mucha hunga beisbòl, Andruw Jones, otronan. Si nos por a hinka e konsepto di deporte den skol, nos la krea muchu mas, nos la krea un industria ku ta eksportá kalidat den deporte. Pero no, nos no ta wak. Minister di Enseñansa, Deporte, Kultura ta bisti pèchi di presidente di partido sali papia di finansa. Kabesa un sekapé di finansas. Sí, sí, mi a comprende bo, mi a comprende bo. Awor, um, na mi wak un pregunta aki nanan ku ta bisa, um, no, Di un mi, ciudadano. si no, mi di mi WhatsApp, e WhatsApp na ku nos tin aki, bo no imagina bo mes um, kuantu Bisa WhatsApp bo nos bon. tin. Bo sa, bo sa, mi tin, mi tin Nelson explica bo. Pierre ta on. Mi tin explica bo. Um, bo ta kere ku docentenan mester wòrdu di update na konosementu? No update so, cambia nan cerebro. Labado y engrase, cambia zeta, cambia sparplug, cambia platina. Nan ta reproduci y cu orguyo falso e modelo holandes. Nan ta mas macamba cu Rutte. Bon, Rutte la pasobra Rutte tambe tin problemanan sexual, mi ke compara nan cu Rutte pasobra nan ta ofende. Nan ta mas macamba cu Piet Hein. Nan ta fala riba hulandes ku esaki ta e sistema, nan ta outoritario. Ta tin un grupo un tempu ku a konsentrá den Sitek den Bikofa ku a lanta. Pero esnan ku a bin awor aki, nan ta mas derechista, pro-kolonia, pro-hulandes ku nu hende. Mester bin un generashon nobo. Esnan ku tin awor aki, mayoria nan no ta bai kambia, nan no ta bai keda na pareu. Mi tin un, mi prima ta direktora di direktiva di skolnan katóliko, Pierre, yu di Ati Pierre. Un mucha mes studiá, kapas, mi ta suponé ku e ta nabegá den kayanan turbulento, krusa Bridge over Troubled Waters, pasobra ku e tambe ta reis dominikana, paso su su abuelo ta dominikano, tata di Ati Enrique Romay, mi tata, mi ta suponé ku e ta Ke ta haci su best, pero pas cu ta un hende so bo mester pa cambia e situacion. Henter un generacion, un pensamento nobo. Anto no tin un hende cu ta haci'e. Un hende no ta lanta pasobra, ah, Cova un tey mas, Errol Cova ta ta haci'e. E manera di Sitek ultimo ey tabata malo, el a haci su best. Pero te na e cos a keda dun, come dun, sindicato tin intencion, pero tur cos ta keda den un vaivén di papia papia. Pero bo no ta kere tin un falta di un maneho, Mester laba nan cerebro. Un falta un vision tambe den maneho di enseñansa, pasobra ok, so vision di gobierno a ke sinta sin tin No, un bai plan. bai mi master plan. Na Kòrsou tur kos ta master plan. No, pero si bisa bo. M'a lesa tur sorte master plan di turismo, di enseñansa. No, wak, pa bo tin un vision di enseñansa, bo mester tin un plan di desaroyo. Pa bo tin un plan di desaroyo, bo mester un modelo di desaroyo, un proseso sientífiko di análisis, ehekushon i i evaluashon i midimentu di lokual pa trese. Si no tin un modelo di desaroyo, unda nos ke bai? Kon nos ta pará? No tin un diagnóstiko di e situashon real sikológiko di Kòrsou, nos no ta yega. E manera ku tabata na Kas di Kultura Dòkter Rosalia a traha un konsepto di un Kòrsou nobo. No e ta wòrdu kuné. Un konsepto di liberashon, di atendé ku enseñansa. I mi ta bisa esaki dunando honor na memoria di un gran amigu di mi, Frank Martinez Arion. Hesus nos a debatí riba e tema aki. Hesus e ta tin su pensamentunan pa trese un skol. El a lanta su skol na Pavimento. Ke men, e na el a mas. Mi ta mira ku nan ta nasiendo. Un Weber, un Martinez Arion, un René Rosalia t'ei pero no ta skuch'é, un Hubert Scherptong, tur a plama e fi otro. Nan tabata konsentrá den PLKP un tempu den man, un tempu nan a bai otro kaminda, nan a bai laba den MFK, pero nos a plama fi otro, ami na Colombia, esun na Spaña, esun na San Domingo. Gewoon nos a plama fi otro, nos mester agrupá pasobra si no e próksimo generashon lo ta pió ku esun ku tin Pero, akòki Nelson, den einan, enseñansa. einan tambe ta un punto sumamente interesante. Dikon, bo a menshoná por ehèmpel un señor Rosalia hoy, no? Dikon señor Rosalia mester ta parti di un pol, di polítika, por ehèmpel? Komo un profeshonal, no? Nos a menshoná hoy señor Damoen, por ehèmpel. Komo un profeshonal, nos no mester respetá hendenan riba nan materia sin ku nan tin ku bin mishi ku polítika, anto pa e ora nan haña stul pa sinta, pasobra ta manera kos ku nos profeshonalnan mester mishi ku polítika, pasobra si nan no mishi ku polítika, nan no no ta wòrdu skochá na Kòrsou. Bon punto. Nan e pone asina ei. Nan e pone mes komo ehèmpel. M'a gradua na Venezuela ku e máksimo kalifikashon komo sosiólogo i m'a spesialisá den investigashon sientífiko. Na diesnuebe siete Ora mi ocho. yega 81, no? Sí. Riba druk di parti serbes m'a e trabou pa trase ku famianan pasobra gobièrnu no tabata rekonosé títulonan optené den region. M'a bai end up den prensa trapa un korant awe. Dje m'a bai trapa nobo pa Extra komo reportero, un hòmber ku ta duna lès na universidat. Anto ki ta pasa? Bo ta bisa ora el na e bel ta hasi un algu, ba bai den publikashon, saka revista, saka korant di djadumingu, enfin, bai traha ultimonan na prensa, pero bo tin bo pensamentu revolushonario, bo tin bo enfoke diferente, ta úniko kos ku a keda bo pa bo aportá na desaroyo di bo pais ta wak ki bo ta bai hasi den polítika, esei mas. Ta p'esei Pierre a wòrdu konosí riba plataforma polítiko. No e ta sa ku Pierre ta sosiólogo ni ke ta estudia na Venezuela, mas bien ta bisa yu venezolano mi ta. Ke men di hendenan ku tin e kapasidat no ta haña stul pa nan sinta, anto nan afan, nan deseo, manera René Rosalia ku mi ta respetá masha hopi mes su kapasidat, mi no sa ku komo polítiko e ta bon, pero un hòmber sabí, pride, no sigui contraponé ku otro fuertemente den mi ta den Eilandstraat, pero mi ta keda ke respet p'e pasobra ta un hòmber kapas, inteligente, Sigur, sigur. bon ruman, bon amigu. Anto e no ta haña chèns. Anto e bin ku su planteamentu, nan tin kende estramin di buska firma, e mester sèmba kampaña, e ta logra. Pero ke ta bai e ta bisa, si e ta bisa, ke ta bisa. Ke meni, nos ta buska e plataforma polítiko, no pasobra di nos art nos ta polítiko, pasobra nos ke aportá, foral nos ke a studia den region i nos ta laga dòkternan, studian Hulanda dirigi nos pais. Ata nos pais aki. Ami sa ku mi por muri trankil mañan ku Dios ke, pero mañan ku Dios ke aki sinkuenta aña, i mi mañan ta dura sinkuenta aña, mi ta muri ku shen binti. Mañan nan kere ta muri den muri. Osea bel ta den muri, bo ta muri ata ayer e dia den muri. Sí, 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 sí. No, mi ta pasa pa historia ku hende kritiko, ku tur mi problemanan emoshonal ku mi ta tin, ku mi kaidanan, ku mi konsumo di droga di pasado, ku grasia a Dios mi ta konvensí ku mi a super'é fuertemente i na Colombia ta bon pa mi pa un temporada, pero mi a aportá, apesar di tur mi falensianan, mi a aportá komo miembro di Konseho Insular, mi ta mas marka historia, mi a hasi un bon trabou komo diputado, ya mi ta na Colombia sintá trankil, i si mi tin ku regresá, hopi hende ta puntra mi, lo mi tin di regresá, no pa mi interes personal, pa yuda komunidat, i nos ta hasié tur dia, meskos ku abo, bo tin bo interes pa pais, bo ta preokupá, bo ta ama mi, nos ta papia ku otro, bo ta preokupá, bo minta pa papia di bo ser interno, bo ser spiritual, ke asuntu di handicap rights na Kòrsou, ke menti e ta den nos i pa mas kómodo ku nos por ta afo no den eksterior, nos anhelo ta un patria libre. Sigur, sigur. Patria fuerte venceremos. Awor, nami, nami, nami bolbe hinka bo den baina mesora, no? Den recta final aki, nami mester, ami, ami ta amo hinka bo den baina. Esei ta un feite ta. Ora, ora bo tin ku, si, ora bo tin ku sali afó tambe, tambe ta saka bo afó tambe, ke no tin problema. Eh, no paso atras. Pero, si nos logra haña un grupo di 30, 40 hende, Nelson, ku ta interesá na paga, na mi bisa un kos un ratu, um, um, 20 euro, 30 euro pa luna, lo bo ta dispuesto na duna les di polítika i maneho online? Claro cu si, claro cu si, pero no cuarenta hende. Un tres en cuarenta hende. Ok. Paso mi stem ta caba laga mi, mi rosea ta caba. Mi ta preparando. Nos ta duna cátedra online, un Universidad di Pueblo online. Nan paga un suma chikito pa nos por produci programa sigur, sigur, sigur. Pero cuarenta ta mucho tiki. Esei ta yega pa nos sigui cumpra buki cu pen, cu script, cu potlood. Paso nos tin cu cubri nos gastonan. Pero mi ta calculando ku nos ta haña tres shen pa sinku shende pa luna, dos lès pa siman, un ora i mei òf dos ora kada dos siman. Anto bo ta paga ekis kantidat, bo ta haña lès den bo kas i nos ta bai Hulanda otro aña, e aña ku ta bini aki mei, pa buska un ora pa haña sertifikashon tambe di e kursonan ku nan por wòrdu sertifiká i aprobá pa sierto instancia. Esei ta fase dos. Nos ta hasié sigur. Bon idea ku bo tin. Bon idea. Sí, sí. Na mi, mi ta spera nos hendenan ku ta sigui nos. Abo ta bira rector magnificus. Mi ta spera nos hendenan ku ta sigui nos awor. Laga mi bisa boso un ratu, no ta tur kos ku bo pone den aire. E programa aki ya a alkansá 3968 hende. Kebe mi ta spera den hendenan ku el a alkansá aki, nos lo por haña e 304 hendenan ei. Kale kos den, den komentario boso kuminsá na mi un duim pa mi sa ku ok, boso ta di akuerdo ku lokual ku Nelson ta bisando akinan i ku mi ta proponé, modo ku nos por bai traha riba dje pa 2022, pasobra realmente nos mester kuminsá solamente duna entrevista asina ki nos no ta yega, nos mester kuminsá invertí, anto pa asina nos enrikesé nos hendenan na konosementu. E kos ei ta masha masha importante mes. Nami un duim hendenan ku ta wak nos, si boso ta di akuerdo, anto e entrevista ku ta bai hinka e kos den otro, modo ku otro aña ku Dios ke Nelson por kuminsá duna nos poko lès. Ami por bisa bo Paso mi a sinta den su balkon di kas sin a pag'é niun depchi, por nada, m'a sinta pon'é duna mi lès di polítika, ke mi mi sa ki balor agregá e kos i tin pa ami ku ta sintá awe dilanti e kamera aki tur dia. Mi ta mira duimnan a kuminsá bini Nelson ke men di nos a hinka nos kupa den un kos aki by now. No, pero ta un kos bon ta, ki ta pasa? No ta Nelson Pierre so debe duna les, mene abo tin hopi ervaring den traha ku handicap ku dende den droga. Bo mester por duna katedra. Menk Royer, ku ta un eskritor, e tambe por duna les. Ke mi ta bira un katedra abri, mi ta start kuné, anto mester bin otro katedratikonan, Rene Rosalia, Gregory Damour, Ruben Suriel, Hennan di deporte, un lonte Valentin bin duna chal riba baseball, riba Pueblo Iglesia. Ke men di, nos ta traha un katedra, un pakete, e ta bira un kos sensacional. Pero basta abo ta rector, magnificos y tesorero. Ok, nami, nami, mi ta mirando e duimnan ta bai formalmente na alto awor aki, masha masha importante mes. Shona, no ta e number aki, mi tin ke den pantaya tambe, nami wak mesora akinan, so esus mi ta malo den kòrda number di telefòn. Siendo ku siendo ku un di mi maestronan Stanley Ignacio bisa mi ku bo mester kòrda kos di sema na Kòrsou mi ta kòrda tur. Bo puntra mi ki numero di telefòn un parlamentario tin bo bisa ofer mi kabes pero na Hulanda ki mi ta kòrda niun numero di telefòn. Muchu largu no? Si. Nan ta muchu largu. E numero di telefòn ku tin den pantaya aki nanan kalke kos bo tambe por manda bo app anto i nanan bo ta konfirmá ku bo ta interesá ora nos asina leu nos lo por hinka bo tambe den e lista man splika bo kon e kos aki ta bai Anto asini bo tambe por partisipá na e masterclassnan aki. E number ta kore aki bou nan. Mi wak si mi pone para ketu, ya e ora di nos ta evitá ku e ta kore bai laga bo. E number ta den bo kara den pantaya. 062588475. Anto di mes persona na Kòrsou ta pone plus 31 su dilanti. Nos tin ku bai forma algu serio modo ku nos por haña nos hende. Mi ta haña te hasta un hende kinanan di GroenLinks ta bisa mi ku ta mester dispuesto na yuda duna lès pa loke ta trata politika di Hulanda akinanan. Ke men di ya bo ta imagina bo mes ku e kos ta bira algu serio. Pero papiando di Hulanda en rason pa nos seria tambe kon importante kartera di Geftment ta pa un gobernashon? Ey, m'a perde Nelson aki. Mi wak. Nelson a kai afó. Gobierno no se kai afó. Sí, bo ta bek. Alo, bo ta ei? Sí, bo ta bek. Sí. Kiko Gepman ta komprendé? Ami ta mira Gepman mester ta un promotor, un hibadó di e mensahe di Kòrsou den Union Europeo, entre otro Hulanda. Entre un lider di bario ni lider di presidente di un fundacion cu ta asisti yu y Corsounan na Hulanda cu ta den problema, entre comia. E mester un relacionista publico cu por crea un imagen nobo di Corsou na Hulanda, cu a traves di infrastructura di embahadanan di Hulanda, di di paisnan stranhero na Hulanda, por haci un PR, haci presentacionnan pa atrae inversion cu por handle cu e structuranan di fondonan europeo pa ayudo. Pero un gepmen cu ta papia di dje mes, e mes ami, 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 mi fotograaf, mi fotograaf, mi design, mi design, mi design. Cu mi a bay reunion, pero ta pek pizza dicidi, mi tin nada na dje, esey calke ambtenaar por haci esey. Laga un ambtenaar di e ministerio atende asunto. E tin cu traha un diplomat, un diplomatico cu ta haña respet na Hulanda, seca cultura dje ciudadano hulandes y e politiek Hulanda y tin acceso cera amistad public relation cu embahadornan. E minister di di asuntonan di Corsou di Antillas e tempe cu haci e trabou ey como debe merece ta Papi Jesurun. E ta un piar, no amo ka bai kakademia, no amo ka lesa, ku a skibi, ka deklamá, ku konosé historia, ken bo ta sinta kòmbersá ku papi ora. Esei ta diplomasia. Tur e diplomatikonan na Hulanda di paisnan trahero nan ta mínimo dòkter. Dòkter na universidatnan na Inglatera, na Harvard, na la Sorbonne, ke mende bo yega papia ku e kens, bin broma, modelá, papia ku fotograf. No, e kos ta un mundu di derde wereld. Bo tin ku a lesa, prepará. Promé bo bai sek embahada di Inglatera, embahador, bo tin ku lesa over historia di Inglatera, Revolushon Ingles, riba rock, riba muzik. Pasobra tur embahadornan i tur tin un modelo kultural profundo. Balbe esnan latinonan, venezolanonan ta haña posishon einan pa nan saka nan pa e pais pasobra nan ta kansa nan hopi. Embahador di Cuba na Hulanda ta un hòmber letrá, un hòmber lesá, un saxofonista, un hòmber ku a studia literatura, filosofia, ku a traha den geheimdienst cubano. Ta ke mente nan por teka papia dos koi kens pasobra nan sa mas di Kòrsou ku lamentablemente nos no a logra esei ainda. Pero, pero e ora ei ta nifiká ku ta un posishon ku bo tin ku prepará un hende pa bo pa hasi e trabou aki? Nos mester krea na Universidat na Kòrsou òf mínimo den Departamento di Relashon Eksterior un skol di diplomasia. Roy Senger, difuntu Roy Senger ku tabata chef di protokòl semper hasi esei. El a bai Venezuela bai studia. Mi ta kòrda semper ku nos ta kere su Cadillac pasobra el a eksigi di gobièrnu venezolano ta bai studia si komo hefe di protokolo basta pa bai ku su Cadillac. Awor nos a keiru a todo dar den su Cadillac na Caracas den añanan setenta. Tabata un kos ekstraordinario. Su protokòl, e tabata un diplomat. El a studia algun aña di diplomasia na Universidad Central Carolina m'a studia, el a apoya mi di hopi cos cu nos a haci positivo den socialismo venezolano. Ke men nos mester traha un scol diplomatico, nos mester cuminsa prepara hende paso nos ke bira autonomo real, nos ke bira soberano pero nos ta prepara nos hendenan. Mene mucho homber aki na alumbre minister paso e tecnicamente e tin un profesion, e ta el a studia management, el a haci esaki, el a esaki, el a wordo cria bon, el a lanta bon, pero e tin situacionnan cu ta impidié avansa pa falta di conocimento den area diploma. E mas, un diplomaat, maske cuanto curso e bay, si bo no nace diplomaat, si bo no nace cu e protocol, cu e cosnan cu bo mester tin pa atende cu comunidad, cu desaroyo internacional, bo no por haci den buki. E coy ta van huis uit e coy bisa bin. Ja, ja, m'a comprende bo. Ma un Caril Monte, la mira un Russell Marta, ta diplomaatnan nacé. Nacé, ku bo ta eens ku nan lokual nan ta hasi òf no, nacé. Nan a biba na Merka, nan a biba na Hulanda, nan a Bélgika, nan a kopa funshon. Tur un jòmen ei bo mester n'e funshon ei. Anto e mucha hòmber Manuel aki, bo ta traha kuné anto bo ta prepar'é pa futuro funshonnan diplomátiko. Ja, ja, m'a comprende, m'a comprende. Nelson, nos tempo a bai laga nos awe trobe. Ki bo ta bai tin aki rato den análisis? Den análisis ki rato, e necesidad di traspasá fronteranan di interesnan personal, gremial, sindical, político pa nos crea un nacion nobo. Nos cada un, ademas di ta crítico, cada bes nos bin cu un crítica, nos mester aportá algun idea si, pasobra bati pa bati bai no, no, no ta e cos manera nos ta haciendo awor aki den e programa aki. E mi ta invitá komunidat di Kòrsou, tur sektor, pa nos dera hacha, pa nos traspasá fronteranan di interesnan gremial personal pa nos por logra un mihó porvenir pa nos futuro generashonnan. Nos aki no e mir'é mas no. Nos aki ta muri bai lamentablemente lekando Kòrsou den su chokompé. Tur esnan ta puntra mi kende bai polítika, no, e desishon ei no a kai no. Ki ama bisa Mi no bo? bisa ku no, e desishon ei no a kai. No, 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 aki dia bo disidí bo ta bai polítika, aki ta pasa ku nos entrevistanan. Señores, nos a coge loke bai na entrevista mas importante, análisis riba e plataforma aki cu politica, toch? Pasobra aki nos tin contact cu hende tur dia. Esaki ta nos funcion cu Dios a duna nos actualmente, esaki nos ta haci vooral cátedra. Y mi ta kere januari nos mester cuminsa, cuminsa ke e e cátedra pa motivento, segun e cátedra ta bai nan ta schrijven, schrijven. Rij largo, ta bay tin mas hende pa schrijven. P'e katedra kende busca ngua spantá pa nan no muri. Nelson, ora di januari bolta aki, dies di januari, papia ku un ratu. Dies di januari, 11 di januari, 12 di januari, atenshon, e bèrdat di Amstri Trump, hustisia òf ki inhustisia, ke a pas'é? Nan a kore kuné na bon òrdu, na mal òrdu? Ke a pasa den korte? Dikon el a para di Ministerio Públiko? Dikon a kore kuné? Akaso bo tambe a tende ku e tabata riba lista pa nan eliminé pa sak'é feifó? Ke a pasa ku esnan ku a brig'é? Nan t'ei, Benga bai será, ken no bai será? Ta tin hasta un morto a kai. Ken ta MC Trump? Jan Doret? Vince Carlo? Bai Punta bai Miami? Unda e ta? Ke ta haciendo? E berdad di MC Trump. Dies, 11, 12 januari 2022. Bon, Nelson, masha masha danki mes pa bo tempo di awe. Mañan ku Dios ke, nan mi bisa nos hendenan ku nos ta bai tin minister di Ekonomia Huntu ku nos mañan ku Dios ke, señor Luisandro Sainz lo ta huntu ku nos mañan ku Dios ke shete ocho djanochi. Kome, kome? Ruisandro Sainz. Ok, por sa su nomber mes. Si, Luisandro Sainz. Luisandro Sainz tabata hefe di bis na polis, e ta hopi aña den Partido Nacional. Hefe di bis, Bureau Interne Zaken na polis. Ok. E ta hopi aña den Partido Nacional, mi ta kòrda ora ku a bin e e e kos ta rondó di Ramon Chong ei. M'a mand'é un mensahe, mi di kuné, abo ta bira minister. El a spanta di ku mi, kon bo sa e koi? Kon of kon kon bo ke mende e koi? Dia dia ku e kos a bira ofisial, m'a di pa m'a reply riba e mensahe ei bis'é hahahaha. Anto al final por fin. Awor ke ta awor ke ta papia la mala kontra bo ta kome ke den baño. Pero pero bo mesa esei e kos ta hopi simpel ora bo mira e partido ku e partido tabata desaroyá bo tabata sa ku e mester ta esun na beurt paso no ta tin otro hende ei den e momento ta tin un otro persona ku a por duna bringa pa e bira minister mi ta kere echo ku el a bringa esei mes a pone ku el a el a kai chikí Anto mi tabata sa ku. Awor ami ta un kandidato wo, ta ki dia señora Wout ta ba komo gobernador? Señora Wout, E tin ki ba si, mi ke tin muchu tempu nan sinta. No, nan un ta gobierno pasá verlenge, mi ta kòrda awor aki, sigur mi ta gobierno pasá verlenge, tòg? Si, no? E ora e kuater, despues di e kuater aña aki, afó dos aña tin ku bai, tòg? Tin ku bai, por ripití mas. Si, despues, ken bo ke pa bira gobernador di ora? Kandidato, Dutty Lucia, eksperensia den parlamento, nashonalista, prinsipio sosial kristian, relashonnan den eksterior ku tur hende. E tendeme tambe ta rabia, maña dos rabioso kontra mi, Dutty awor aki i Gregory Damon. Dutty di hòmber ideal pa kose. Nos mester un hende ku a kuri den politika, ku ta simpátiko, karismátiko, ku tin relashon ku tur partido, ku tin komunikashon den exterior cu ta mantene su up to date, up to date y tin bon relacion Hulanda. Mi ta kere e ta hoben, dinamico, te mester bira e proximo gobernador. Abo proximamente ki bo ta bira? Ah? Ki abo ta bira proximamente? Ami ta bira mas o menos e mi e solda y bo para pa cuida Dutry. Basta na nan uniform caro, anto sapato marca Bali anto un BMW pa mi curi. E na mi, una bes mi ta bay finalisa cu bo ki na mi ta bay haci un apelacion den aire awoki. Anto abo ta bai tende, awe bo ta bai sa un bèrdat ku bo tin. Na mi pensa un rato awor aki, 2014 ke men di bo tin shete aña sin sin ta sa di dje. Shona, mi ta buskando un kaminda na Hulanda kinanan, si por den parti oost di Hulanda, pa drecha, bo san sa e tasnan di karga laptop ku ta kore na ei? Nelson, bo sa kua tas mi ke men, tòg? Ku ta kore? Si, e tasnan ku ta kore. Manera Samsonite trolley nan ei, pero di paña. Ah, si, ta un bon idea. Pero bo sa kua tas mi ta buska pa. Bo sa kua tas mi ta buskando pa drecha? No. Esun di bo. Bo tine? Bo tine? Mi mester tine. Si mi ta tine, lo no ta te awoki. Danki Joe, ward'é pa mi awo. Mi tine, mi tine. Sí, bo sa bon bo sa. Mi ta buskando un kaminda pa drecha su wielnan ke Esaki ta un bon notisia, regalo di aña nuevo. Sea, mi ta buskando un kaminda pa drecha su wielnan ke Nelson Pierre su tas ta back on town. Nelson Pierre su tas ta inte inte pa dat, e wielnan so tin ku kambia, mi tin ku drecha e wielnan mi posta wou manda e Colombia. E no, mi ta bin tum'é na Hulanda, mei mi ta bin Hulanda, mei. Katedra ofisialmente di Colombia pa Hulanda, Hulanda pa Colombia. Bo mester nos a globalisá. M'a kansa ku derde wereld. Hopi kansá mi ta ku derde wereld. Sí, no? Ai sí, mi ke kultura, mi ke desaroyo, mi ke akademia. Ma ka, naturalmente Colombia ta dushi, Santo Domingo ta dushi, pero nan ta derde wereld. Pruá mi le bòl hilu. Ey Nelson, danki pa e tempu. Di nada, di nada. Boya, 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 boya. Bon, tu kos bon, chao. Mi ta, mi ta, mi ta, Bon, bon, ok. Bon, nos ta topa. Nos ta papia, si. Bye, bye. So na esaki tabata otro programa ku Nelson Pierre awe. Ora bo kaba ku Nelson asina aki, bo tin ku bebe hopi awa. Eh, eh. Mi ta bai uh, ku Enrique Josea, kome algu, anto pa un bes aki um, mi ta bek ku Sherwin Cora Fanijte, ku ta reportero di Farandula. Mi ku no ta bai kombersá awe riba situashon di farandula um, aya na Kòrsou. Mi ta mishi tambe ku farandula aki na Hulanda, pero nos promotornan di Hulanda kinan ku ta hasi aktividatnan na Kòrsou i visa versa, ke men di keda pendiente pasobra aki ratu lo ta bai tin un sigur un bon programa mas. Danki na esnan ku a sigui nos awe, danki na esnan tambe ku ta kere tur dia den entrevista ku fielmente i batende nos ta traha riba un proyekto nobo pa otro aña ku Dios ke. Nos ta spera di kurason ku hopi hende lo suskribí ora ta asina leu, anto pa asina nos por tin un master, algun masterclass tremendo ku entre otro Nelson Pierre. Shonnan tur, te mas aki ratu.